Атаулу миллетибизни ичинде халкъыбызны атын махтау бла айтдыргъан сыйлы аммаларыбыз кёпдюле. Тыбырны джылыуун сакълагъан ананы къыйыны уллуду. Тыбырны джылыуу юйдегиде бир-бирин ангыламакълыкъ, дагъыда кёп тюрлю затны юсю бла келеди. Уллу джашау сынамы болгъан амма Хапчаланы Якъубну къызы Нузула дунияда кёп къыйынлыкъ, зауукълукъ да кёргенди. Миллети бла бирге Къазахстанны къум тюзлерине атылгъанды. Алай а, джашаугъа сюймеклиги, джанын, къанын аямай уруна билгени, ишни багъасын чыгъаргъаны, ата джуртуна тансыкълыгъы анга джашауда тыйгъынчладан ётерге болушхандыла. Азиягъа кёчюрген заманда сизге ненча джыл болгъан эди? Къалайгъа тюшген эдигиз? Меннге 13 джыл болгъан эди. Сора комендант экинчи кюню чотха алгъанында, анам 3 джылымы гитче этип джаздыргъанды. Нек эсе да, харип, ишге сюрелле деп этгенди. Къалайгъа тюшген эдигиз анда, къыйынмы эди джашау? Киргизский ССР, Сталинский район, село Сретенка деп, таман уллу бир селогъа, адам кёзю кёрмесе, алай село барды дерик тюл эдинг, эки колхоз эди асыры-уллудан. 14 джылымдан ишлеп башладым, къызым. Анама чынгылгъа чюгюндюр паёк бердиле да, анам аты бла болгъанлыкъгъа, мен ишлеп, алай эди. Анам арбадан кетип, билегин сындыргъан эди да, андан сора меннге паёк бере элле уже 14 джылымда. Анам аты бла, ну, мен ишлей эм, чюгюндюр паёк. Гектар бла джарым. А кимле бар эдигиз? Атагъыз, эгечигиз, къарнашыгъыз бармы эди сизни анда? Сау семья баргъан эдик, джанчыгъым, атам, анам, къарт атам, къарт анам, ещё аланы аталары, аналары да. Анда ол семьядан анам бла мен къалдыкъ. Дизентерия, малярия, не зат дейле, тюрлю-тюрлю аурууладан дарман джокъ. Бары бир джыл тюл, эки джылны ичине ауушдула. Анам бла мен къалдыкъ сау семьядан. Къыйынмы эди къуру анагъыз бла сиз къалгъаныгъызда ишлеген? Таман къыйын эди джашлыкъ. Ол заманда былай джаш адамлада да ауруп тургъан, ауругъан джокъ эди. Эки джылны ачдан инджилип, ёлюмден, ауруудан инджилип, артда былай маджалыракъ болду да, ишлеген а таман къыйын эди, джашлыкъ нени да кётюреди. Аны къошун алып, гектар бла джарым чюгюндюрню къошун алып, чынгылгъа шаровка этип ортасынчагъа, а потом къошун алып, хар адамгъа гектар бла джарым ол иссиде баш энгишге ийилип, былай, алай. Сора экинчи дачагъа этсек, бизни уже башха ишлеге сюре элле. Будай ёлчелерге ящикле бла, аны веять этерге, веялка бла джаш къызчыкъланы, юйдегилери болмагъанны, кече къалыргъа орнунг алып барып, степде анда аллай бир адам тургъан джатмача бир зат бар эди, къалгъаны кёкню тюбюнде ачыкъ. Будай ташый эдик сора. Азияда тургъанлайыгъыз бла, анагъыз бла сизге ызыгъызгъа, ата джуртугъузгъа къайтасыз дегенлеринде, ол кюн эсигиздемиди? Былай не зат кёзюгюзге кёргюзген эгиз? Мен анама кёчгюнчюлюкню юсюнден бир алгъыш этди да харип. Ол алгъышын кёрюп къойду. Хоншусу, тийреси алай айта эди: «Андан башха зат тилесенг да, Шамахан, алгъышынгы кёрлюк кёрем», — деп. А не зат алгъыш эди ол? Аллах ол ёлген кюнден башлап, биз, миллет, башыбызгъа бош болуп, суу орнуна дегенча, биз элибизни, тауубузну, жерибизни табарча, ол кюнню Аллах бизге бир бер деп. Алай тилеген эди. Тилегин да кёрген эди. Анам да 93 жыл жашагъан, мында ёлгенди харип. Жашагъан журтларын, таза хауалы, дарман суулу ариу Тебердини бек сюйген амманы хоншусу аны келиниди. Анга да 95 жыл болгъанды. Бу эки тиширыугъа, сёзсюз да, Тебердини ариу табийгъаты иги жарашады. 96 жыл болад меннге. Апрельни 7-синде 96 жыл. 14 жылымда кетгенме ма мындан. Кетдик, жолда бардыкъ, сегиз-тогъуз жан болуп бардыкъ. Атам эртте ёлгенди мени, ёгей атам бар эди да, ол да кесими атам сейирди. Анам бла, атам бла, алы бла барып тюшдюк. 14 жылымда ишлеп айландым. Не зат ишлегенимни да билмей эдик. То саксаул дейле, то сад-огородда ишлеп айландыкъ. Вольный этгенлеринде къычырыкъ-сыйыт этип, жылау. Ёлгенлерибиз къалгъан анда. Энди къазауат да тохтады. Энди уа кетдик ызыбызгъа, Аллах айтса, только ол барып, ол Къобан суубуздан, кесибизни суубуздан бир ичсек деп, башха жукъну неме этмейик, только алай бир болса деп излейик. Амин, Аллах. Нузула кимигизди, сиз къалай турасыз? Бир-биригиз бла татлы турамысыз? Мени эр кишим бла Нузула эки къарнашдан туугъанлалла. Мен келин болама Нузулагъа. Ма Нузуланы атасы бла мени эр кишим эки къарнашдан туугъанла, алайды да. Татлы турамысыз бир-биригиз бла? Не? Татлы турамысыз бир-биригиз бла? О, аман татлы турабыз, игит да турабыз. Келген да этеме мен, бу жюрюялмайды. А мен а жюрюйме. 93 жыл болгъан сыйлы амма бюгюнлюкде китап, газет да окъуйду. Анга кёзлюкле керек болмайдыла. Анга къарап, бек сейирсиннген да этип, къууаннган да этдик. Къара кюбюр. Окъусам? Биринчи кесеги, биринчи башы. Зыккыл кёнчеги энгишге тюше да, аны тарта бир къолу бла да, бурунчугъун женгине сюрте. Ибрахим дерсден юйюне жортуп кирди. Къыйырлары къобузча тапхачыкъгъа сала анасына, ой, бюгюлген бир къанаты да сыннган бир апкегин букъу тапхачыкъгъа сала анасына. «Атам къачан келликди?» — деп сорду. Анга жууап этерге анасыны заманы жокъ эди. Кимни эсе да къой терилерин жалгъа алып, ири агъач бла илей тура эди. Бир кесек замандан белин ёрге солутуп, бир къолу бла да билек агъачха таяна, Мёлехан жууап этди. Хапчалары кеслерини жигит къызларын Нузуланы туугъан кюню бла алгъышларгъа келген эдиле. Ала аны сыйын кёрюп жокълагъанлай турадыла. Тукъум тамада Махмут эмда биргесине келген хапча тукъумну келечилери сыйлы аммаланы саугъалап эмда алгъышла да айтдыла. Хапча тукъум саулукъ, эсенлик, эм игисин сизге тежейди. Тукъумну аты бла сизни саугъалайбыз. Ма былайгъа келгенлей, жаныгъызгъа къурман болайым, мени ол къадар сыйымы кётюрюп, былайгъа келгенлеге насып, саулукъ, джашау, тутхан ишигизден къууанып, ёмюрюгюз узакъ болуп, къартлыкъгъа джашап, таякъ алмагъанлай къолугъузгъа, дуниягъыз алай кетсин. Бир кюнюгюз бир кюнюгюзден джарыкъ болсун. Я Аллах, ол ауруула да къайры кетдиле, къыйынлыкъла да къайры кетдиле. Бир иги джашаугъа чыкъдыкъ деп джашарча, ол кюнню, ол саулукъну Аллах берсин. Амин. Бютеу барыгъызгъа, къурман болайым джаныгъызгъа. Ол сизге саугъагъа ашыргъанданы. Андан уллу саугъа джокъду. Мында джазылгъанла, кёп адам джазылгъанды, геройла джазылгъанла. Бу салыкъдан саугъа сизге. Бек чынг уллу саугъа ма буду. Мен ангыларча, хар тукъум да кеслерини белгили адамларын билирге керекдиле, таныргъа керекдиле. Ма бюгюн ол магъана бла, ол иннет бла келгенбиз Теберди шахаргъа, эгечибизни Нузуланы 93 джыллыгъы бла алгъышларгъа келгенбиз. Мындан ары да къартларыбызны сыйлап, къартларыбызны джокълап, кёп заманланы къууанчлы джашар насыпны Аллах берсин. Аллах къартларыбыздан айырмасын. Кёп къыйынлыкъланы юсю бла ётюп, ата джуртларыны тышында, тыш джуртда 14 джылны кёп ишлегенлерин да кёргюзе, баш иймей, миллетибизни адамлары алай келгендиле. Алай а биз бюгюнлюкде келген, ма бюгюн туугъан кюнюн белгилеген Хапчаланы Якъупну къызы Нузуланы джюрегин къайгъыртхан затла да кёпдюле. Ишексиз да аланы ичинде миллетибизни джаш тёлюсю, кесини тилин билмеген, эмда ата-бабаларындан келген ашхы адетлерин кёрмегени керти да аны джюрегин къыйнайды. Нузула, сиз къалай дейсиз, ма бюгюн джаш тёлюге къаллай алгъыш сёзюгюз бар? Сора аны тышында джаш тёлюде былай, миллетибизни ичинде да ушатмагъан затларыгъыз ол недиле сизни? Джаш тёлюге джараталмайма. Игиси да бар, конечно, тапсызы да бар. Энди джангыртып, той, оюн, о тепсеу бар деги, мен джаратмагъан а бир затла барды. Ол бурунча ата-бабабыз этгенча этмей, кеслерине тынч этебиз деп, кюеу болгъунчу кюеу этип, келин болгъунчу келин этип, кафеге джыйылып, бир кюннге, бир кечеге хар затларын тындырыргъа, кеслерине тынчлыкъ излегенден, ма аны джаратмайма. Туура бир джангыз однокомнатный квартирчикде джашап, келин элтир джери или той этер джери болмагъаннга айыбым джокъду. Кесини бир юйю, бир джатмасы, бир арбазы болгъаннга, кесини юйюне элтип, келинин да, джууугъу, тенги да юйюне джыйылып, исси ушхуур да алларына келип, кесинг этген ушхуур. Алай болса деп бек сюе эм, алай болса да, кеслерине тынчлыкъ излеп, джаш адамла аны бла эте болурла. Былай деменгили айтсала излей эм аны. Аны тышында да туугъан сабийге кесибизни тилибизден сёлешип тебреселе. Аллай сабийле барла, къарачайча билмеген. Анга бир да бек къыйналама. Кесинги тилинги билмесенг, дининги билмесенг, адетинги ангыламасанг, миллетлигинг къалай болад, тапсыз болгъан ишлелле. Бюгюн къарачай миллетге республикаладан баш болсун республикабыз. Бир тапсыз затла бар эсе да, Аллах тюзетсин. Аллах бурунча намыс бла, адеп бла, иман бла, бир-бирин кёрюп, бир-бирине джюрюп, бир-бирине берип, сюйюп, аман не джюрекге келмей джашарча, ол джашауну хар адамгъа Аллах берсин. Эски ата-бабабызда къаллай намыс, къаллай адет, къаллай адеп болгъан эсе, ызына къайтып, ол затланы кёрюрча Аллах этсин. Къуш уяда нени кёрсе, учханда аны этер деген сёз джюрюйдю бизни халкъыбызда. Нузуланы юйдегиси да тюз джолда баргъан, ишни сюйген адамладыла. Къызлары Земфира, Зарима, эмда джашы подполковник Солтанмурат. Анагъыз сизге былай гитчеликден не затла юретди? Энди ма бюгюн 93 джыл болгъанды, Азиядан хапарла айтамыды, къаллай сейир затла айтады? Анагъызгъа бюгюн 93 джыл болгъанды да, къууанчха джыйылгъанбыз. Гитче заманыбыздан бери анабыз бизге кесини джашауундан хапар айтып тургъанды. Къазауат башланнган заманда 13-чю джылы баргъанды, мындан къыз сабий болуп кетгенди. Кёп юйдеги болуп кетгенле, бери анасы бла кеси къайтханла. Джуртуна къайтып, туугъан, джашагъан юйлерине къайтып, мында джашап тебирегенле. Анабызны тёрт сабийи эк, бюгюннге юч сабий къалгъанбыз. Джашладан мен, энтда тамада къарнашым бар эди, джандетли болсун, энтда эки эгечим барды. Гитче заманыбыздан къарт анам да, анам да къыйын затланы кёрюп, бизге къуру тюз джашаугъа чыгъып, тюз джол бла барып, тюз джюрек бла джашагъыз деп юретгенле. Бюгюн да 93 джылда ол айтхан сёзлерин къоймайды. Джашауда тюз баргъан, тюз джашау джол сайлагъан игиликге бармайды. Тюз джол бла баргъан, адамлыгъын, бетин, джуртун джоймагъан адам, миллетин махтатхан адам кеси да насып кёред, башхаланы да къууандырад деп, ма аллай затлагъа юретгенди. Джашауну сюйген, былай джашаугъа интереси болгъан, хар затдан хапар билирге сюйюп, хар затха интересоваться этип, алайды. Сора кеси да кёп окъуйду. Былай хо-хо деп къоймайды, телевизорда да, новостьланы да, вообще джашаудан хапарлы болуп турургъа излейди. Ёмюрю ишлегенлей. Энтда ишлерик эди, аякъларым ауруйду деп, только ишлеялмагъан ючюн къыйналады. Ма аны да этерик эм, муну да этерик эм деп. Ёмюрю санаторияда ишлеген, оранжереяда ишлеген, пенсиядан сора неме этгенди ансы, хаман ишлеп тургъанды. 13 джылымдан бери ишлейме деп кеси да алай айта эди. Анам бла кесим джангыз къалгъанлыкъдан да, мен уже ол ответственностьну кесиме алып, ма ол джылдан бери ишлейме деп алай айтыучан эди. Кишиге кёзюгюзню къаратмагъыз, аны ачхасы кёпдюл, аны неме, бары да Аллахны буйругъу, сизге буюрулгъан, сизге тюзюн джашау бла джашагъыз дегенден сора башха бир затха неме этмейди. Кесибиз да къарт бабушкала болуп тургъанлай, дагъыда не къадар кёп джашаса биргебизге, только аны излейбиз. Ана юйде болса, юй джылыу кетмейди да. Ма мен да тышындан келсем, кёлюм токъ, анама барама деп къууанып келеме. Энтда кёп джылланы джашаса излейбиз. Андан сора джокъ излемейбиз. Саулукъ излейбиз, конечно. Но мындан аман болмай джашаса да, разыбыз. Игини игилиги джугъар дегенлей, Шам Теберди ёзеннге келип, бу ашхы тиширыула бла тюбешгенибиз кёлюбюзню кёлтюрдю. Ашда, сууда марданы тутхан, джашауларын ишлеп ашыргъан, ашхы юйдеги ёсдюрген, адепни, намысны ёсюп келген тёлюлеге юретген быллай тиширыула миллетибизни сыйыдыла. Аланы джашау джоллары ёсюп келген тёлюлеге юлгюдюле. Анам десем, джандет хауа ургъанча, анам десем, сабийликге къайтханча, анам десем, ташда битим ёсгенча, анам десем, джан къылычха тийгенча. Анам, санга джер этекге барырма, сау джашауну къор болгъанлай къалырма. Кёлюгюзню разы эте балала, ёмюрлени сиз джашагъыз, анала.